J'étais un solitaire, amoureux des images. Je restais dans ma chambre où je tournais les pages d'un livre de peinture. Sur beau papier glacé, Renoir me présentait les fraîches jeunes filles qui peuplaient les allées d'un jardin de luxure. Hors des sentiers battus, j'imaginais des jeux où ma bouche traquait l'éphémère ombre bleue palpitant sur leur sein. Puis devenant orfèvre, j'allais à Tahiti contempler l'or du corps de Vahirumati, cadeau de Paul Gauguin. Quand arrivait midi, ce long vagabondage, après bien du détour, m'emmenait à la page du déjeuner sur l'heure. Je courais donc au bois, retrouver mes amis. Là nous faisions ripaille, trinquions en compagnie d'une fille superbe. Hélas, pendant ce temps, l'ardente mage nue, couchée sur des coussins, m'avait tant attendu dans la moiteur du jour. Quand la brise du soir soufflerait sur la ville, de nos tendres rapports, je renouerais le fil et lui ferais l'amour. Mais j'avais rendez-vous avec une beauté que Modigliani avait su dénicher avant d'être ivre mort. En attendant cette heure pour mieux tromper le temps, j'errais dans ces quartiers où contre un peu d'argent des filles offrent leur corps. J'aimais ces demoiselles, sauf si quelques pulsions d'un Picasso cubiste passant en Avignon les avaient disloquées. Auprès des odalisques, j'avais mes habitudes, grâce à un gré Matisse, vers d'autres latitudes, vit-elle m'emporterait. Et puis tu as surgi, balayant de ma vie toutes mes amours virtuelles, faisant un paradis de ma sombre prison. D'une main ferme et douce, tu as détruit le livre, les images s'estompent, tandis que je m'enivre de tes trois dimensions. Les filles que j'aimais en toi sont rassemblées dans mes bras impatients sur fond de draps fripés où nous nous enfiévrons. Ton regard me murmure les questions indiscrètes que les yeux de Mona sans se lasser répètent à Monsieur de Vinci. Et ta peau d'or natif que le soleil invite ferait pâlir d'envie au brûlant du zénith les filles de Tahiti. Tu sais être lascive comme la mage à nu, perverse et généreuse comme ces filles perdues qui posaient pour trois sous. Je mesure ma chance, Goya, Manet, Renoir, Matisse et compagnie sont passés sans te voir, sans me rendre jaloux. Pour t'aimer, ils auraient délaissé leurs pinceaux, si bien que leur et moi, orphelins et penauds, aurions beaucoup perdu. J'étais un solitaire, amoureux des images, je restais dans ma chambre où je tournais les pages d'un livre de peinture.